good evening to you, sir, and to our classmates who are watching this video report on my YouTube channel. We are so sorry if we submit this video super late because we are so bombarded from all the activities, all the schoolworks that we need to submit for the clearance and the examination. So we will be reporting the planetary network's climate change. Sit back and relax because you are about to learn. Lesson 1. Activities that exemplify care for the environment. Pascal 2018 suggested 8 simple ways to help care our environment. In every little thing you make a difference, and that difference is a big change. So, dili ta magpataka gyud og kanang buhat sa mga buhat nga maka-ruin sa environment. We humans, as humans nga napuyo sa earth, we need to do our obligations in order to maintain the health of the environment that we are living. So we will discuss the 8 simple ways that Pascal suggested. First is use reusable luggage. If you're attending to mall for searching like grocery, food, and garments, you would like to apply the plastic luggage. Mistreatment reusable luggage helps the atmosphere. Plastic grocery type luggage that get thrown out find yourself in landfills and it takes years to decompose. Mabitang na ay mga eco bag nga gi-invent para mailistan ang mga plastic na mga bags kay you know guys nga ang plastics are pretty harmful to our environment. And even your plastic friends, they are harmful. Just kidding. Kuan kanang plastic kay dugay biya sila madugta. Di para sa inyong relationship nadugta dayon. Char lang, sinigang. So, kuan, we need to practice that instead nga kung unsa ang sustain sa kanang mga sustain or gigamit sa kanang mga tindahan bitaw kanang kita mopalit ka og grocery then ilarang ibutang sa plastic bags. Instead nga katuay mong gamiton, you should bring your own like kanang tote bags, kanang mga inani bitaw. Eco bags. This is from Taliban and it is not sponsored. So, kanang you need to use that kinds of plastics and even paper bags. Kay kanang easy ra ma-decompose ang mga paper bags. But the best thing that we need to use is those reusables good kay kanang mas kanang long life. Onya dili sila makaharm kay di man ka magsige og palit og kanang sudlanan. You're gonna reuse it until it will be broken. Kuan kanang mo ba nag-iingon sa atong mga teachers, di ba, na kanang use kanang mga eco bags, thingies, mga tote bags. Nya dili ba aesthetic ang mga plastics. Choose the functional nya aesthetic pag yun. Nya makahelp pag yun ka sa environment. Big thumbs up. Second is print very little as necessary. Using such a lot paper is damaging to the atmosphere. If possible, recycle the utilization writing paper for printing. If not, print on either side of the page to scale back the number of the paper used. So, ana, kanang ako, me, kanang wala gyud ko nakakuha na nakabuhat kanang like print as very little as necessary because way back when I was in grade 10 katong bag-o pang ablay ang katong klase like the new version COVID ba ito niya
So every exams I was too lazy to write all the reviewers. So since I have a printer of my own, I print my reviewers. So my family noticed na kanang kaskay siya. So my mama came up with the idea na why not use the back of the paper. So kini sa kwani sa kang mamuring na reviewer the Diaz subject. So nagplano ko nga next exam I'm gonna use the back of the reviewer that I just printed kay you know guys, mahal kay ang bang paper, you need to save the planet Earth. Asagi ka ng papel sa kahoy. Unsay importante sa kalibutan, kahoy. Bahalag way tao, basta kay nay kahoy. Kay tao ra may makagamit sa Earth. So, you need to print as very little as necessary. That's a vital role. That is a vital thing. Vital role. Wrong. That is important in protecting or helping the Mother Earth to be stable and healthy as possible. So, ayaw pag tinapulan, kopyahan na lang. Third is recycle. Instead of throwing recyclables within the trash along with your non-recyclables, recycle the materials of fine use. Create a degree to require an additional step to separate reclaimable materials like cans, bottles, plastics, and papers. So recycle, for me, recycle is like you will use it on other purpose. Like this one, this is Sabor liquid seasoning. Ayang sudlanan. This is a PR package from Maggie. Joking. So, my mommy came up with a great idea. So, nami kanang bilen diha nga gamay, like the mini bilen, mommy just made. Hapit naman Pasko. So, this is the Christmas tree nga naa sa bilen. So, this is the sudlanan, like the plastic bottle sa Sabor. Then, yang gibutangan og mga beads. This is the beads from my handmade business nga na-fail. Then, gibutangan ni Mami og cotton. Then, like, kahoy na siya, nga iyang kahoy ka ng kuha na siya sa grapes as you can see. Then iyang gipintalan og color green. Then gibutangan niya og kuan clouds na siya siya sa kuan. So di ba creative kayo from this to this. Instead nga gilabay ni Mami iyang giinani. Kamo pag inana pud mo. Fourth, use a reusable nutrient containers. In most schools, fruit juices is served mistreatment plastic cups, rather than shopping for this cup of drinks on an individual basis. Deliberate to use a reusable bottle. Not solely can this facilitate the atmosphere, it saves your money for several of the campuses that provide water fountains designed for drinking, still as for placement reusable water bottles. So this is a PR package from Aqua Flask. So this is an example of reusable nutrient containers. So water so ang tubig importante kay ni siya sa ato ang lawas. O wa kay tubig sa imong lawas, good luck na lang nimo. So instead nga magsikag palit atong nature spring na tag 15 kay kato siya ma-reuse lagi to siya pero di man na maayo balik-balikon og gamit kay kanang ingon man tos mama di daw na maayo maong pagkuan mas maayo og kanang mo palit na lang gyud mo og mga water bottle nya anhin ninyo ibutang pwede man ni mabutang og juice kanang chaki tubig init kape, gatas, bisan unsa ninyo ibutang diri kay insulated man ni
sponsor. So kuan na siya nya. Other nutrient containers is this one. So lunchbox. So this is an example of lunchbox. So kuan na siya. So kanang instead nga mupalit mo atong katong gibutang sa plastic, kanang dili man na maayo kay labi na init ang sudan unya gibutang sa plastic na unsa makuha na siya nanay kanang chemical ang plastic niya init. So pwede magdamo og bawnanan nya inyong ipabutang dito sa kanang mamaligya sa kantin nya kanang kuan. So ako pabawnan ko sa ako ang mami dili gyud na niya kanang isud og plastic. Bahala og daghan kog dagbawnanan basta kay nag-help ko sa environment. Kay ug mag-plastic ka niya ilabay ra nimo nya bisan asa nya dugay biya na madugta ng plastic. Maong use a reusable nutrient containers. Number 5. Don't throw your notes away. Keeping your notes can facilitate the scholar by having the ability to scan what they're learning within the words of another student. If you can't notice anyone to convey the notes to, at the terribly least, recycle the paper you use. So, ang pasabot ay ani ang don't throw your notes away is dili nato basta-basta ilabay ang ato ang mga notes, lalo na naa siya mga suwat. So, pwede ni siya na magamit sa other student, lalo na sa ato ang mga kaigsuunan kundi pod sa ato ang mga friends nga naa pa sa lower grade. Tapos po kung dili po siya magamit imong mga notes, pwede po ninato ni siya ag ma-recycle. Number 6, save electricity. Use energy efficiency light weight bulbs rather than regular bulbs. They last longer, which can save your money. Make you turn off lights, the TV, and the appliances when you are not using them. So ang pasabot ni aning save electricity is magamit ka og mga weight bulbs rather than regular bulbs. Kaya ang mga weight bulbs manggod is nagalas sila long kaysa sa mga regular bulbs. So kung wala po din nato ginagamit ato ang mga appliances pareha ng ang TV, ref, kundi po electric fan, ato na siyang i-off. O kundi po ato mga lights or mga other appliances, ato na siyang i-off kung wala na to sila ginagamit. Number 7, save water. Water is wasted a lot frequently than we can see. Shut down the faucet as you're brushing your teeth. Don't turn your shower until you're able to get in and wash your hair. Limit your water usage as you wash dish. So ang pasabotan ng save water po di ay is di ba no, ang water na is kas man kayo na sa ato ang pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. So ato din ang i-shut down ang ato ang atong faucet kung mag-brush ta sa atong teeth, kundi po dili po nato i-turn on atong ag-shower kana pong i-turn on atong ag-shower kung wala pa ta agmahuman og ligo, kundi po ta na ato pong minus-minusan o gamit ang tubig aglalo na sa paghugas sa agplato kay kas na siya kayo. Number 8, avoid taking car or carpools as possible. Cars square measure harmful to the atmosphere. Taking public transportation, walking, or riding a motorcycle are better options that help the environment and your budget, as well as getting some exercise. So ang pasabot aning avoid taking car or carpool as possible is di ba no, ang mga agsakyanan is dako man kaya siya agbuga nga aso sa sa ilahang tambutso. So mao din na siya ang makapadaot sa atong atmosphere. So i-less na to ang atong paggamit og mga cars. So pwede po ta mag-take of public transportation, maglakaw or magdagan kundi po mag-ride ta og ag bicycle, kundi po
ang motorcycle kay mao man sila ang mga less nga makahatag ug makadaot sa tuang atmosphere. Og kani po siya best option na po ni ang mga taking a public transportation, walking or riding a motorcycle kay better option siya kay dako kani siya matabang sa tong environment ug sa imong budget, as well as getting some exercise. So paghatag mo ni siya exercise nato di ay. Thank you. In this part, we're going to report the lesson 2, effects of consumptions and production patterns. So, as we say, consumption is money siya ang katong gipanggamit nato like mga foods or mga makina baron. Then, climate change refer to the increase in average surface temperature on Earth. An amazing scientific effort highlighted that global climate change is due primarily to human use of fossil. So, ang maka-cause of climate change is katong na mga ipanggamit nato like ipanggamit sa mga tao nga fossil fuels. As we say, fossil fuels is money sila katong mga ipanglubong nga kananggikan sa long period ago na ba. So, agkuhan ka ng fossil fuels na siya mga tulong category, which is solid, liquid, and gas. So, kaning solid, mo ni katong ni mga ipanggamit na mga plastic paron, mga inana natin. Ang liquid is kanang tubig. So, ang kaning gas is mo ni mga hangin or aso. So, mo ni sila yung maka-cause of climate change. So, ang average surface is climate change is maka-increase siya ang average surface sa atong temperature sa kalibutan. And that release dioxide and alternative greenhouse gases into air. The gases trap heat inside the atmosphere, which may have a variety of effects on ecosystem. So, basta ang gas daw matrap sa ato ang atmosphere, so na possibility na gatong ozone layer is magkaana mo kanipis, mo nang maka-feel ta og kainit, sobra kainit. And the results require measure the following: raising ozone level, severe weather event, and drought that render landscape an additional vulnerable. Mo na makakos o kanang naay climate change is tungod sa kanang pagputulan tos mga kahoy o pagsunod sa atong mga kanang naay mga kabundukan ni mga kahoy. For example, is kanang na sila itukod nga mga building baron. Magsunog na sila mga ilang pamutlag mga kahoy ba din ilang pang sunugon ng mga labong-labong din ang kanipong rising ocean levels is ang example ani panalitan kining Antarctica sa sobra kainit at mga snow na ay mga ice na mga tunaw mo na maka-cause o rising ocean level nga magka high tide mo nang nay mga isla nga lubong na sa dagat baron kaning naay severe weather events kaning mga bagyo atong na ranasan karon nga generation nga bagyo maglino mo na sila. The food consumptions and production have a major impact on the surroundings. The means we have a tendency to consume has each direct and indirect impact in the surroundings. So in other words, ang needs nato as a human being kay kanang ang needs nato, ang process ana para ato anang para mahatag na nato sa pagkagalingon nato ang needs. Ang process ana ang procedure sa pagbuhat na nato mga needs is harmful sa ato ang environment. So an example of this consumption is that the use of energy in our homes, like television, radio, computer, cars, and public utility jeepney that emit harmful gases and cause pollution
and increased emissions of greenhouse gases that result in global climate change. So, syempre sa pagbuhat ana nga mga kuan sa ato aling needs, lain na po dili na to buhat ano kaya po man ang para ato nang dapat buhat kay para mahatag na ang needs nato. So, as what I've said din nga process na sa pagbuhat is maka-impact sa ato ang ato ang surroundings. So, consumptions conjointly weigh an indirect impact towards our surroundings from the assemble, process and transportation in the product that we have a tendency to consume daily. Example of this production of goods we consume are the canned goods, soft drinks, processed foods, shampoo, and many more. So katong na ingon katong na mention ganina kaning drinks, canned goods, soft drinks, shampoo, kay sa kuan man gibuhat sa factory. So ang factory mo na sila ang gibuhatan bayana. So ang kana factory mag-produce man na siya o kana mga aso, kana mga negative na kana mga chemicals. So mo to siya. In association with consumption and production patterns within the Philippines, they state the surroundings in our country along with the emission of greenhouse gases, indicators of pollution, and also the generation of material discovered. That each one indicator shows environmental degradation, all told the domain being assessed Santa Romana 2017. So, sa Pilipinas, ang Pilipinas usa ni siya sa adunay consumption and production pattern like daghang mga gamaanan, for example ani katong dingon sa mga soft drinks, kaning processed foods, shampoo, and many more. So kani sila kasagaran man jud ng mga factory kay kanang nanay mga aso nga makadaot sa atong environment. So, munang nahitabo ni kay kasagaran man jud pod ang giuna-una pod sa atoang generation road kay nag-focus na lang sila sa kwarta, like murag wala na sila time. Wala lang yung una ang kuan bitaw ang negative impact ano ang ilang gibuhat. Thank you. Lesson 3: Effects of Climate Change. There is broad-based agreement within the scientific community that climate change is real. The U.S. Environment Protection Agency, the National Aeronautics and Space Administration and the National Ocean and Atmospheric Administration correspond that climate change is indeed happening and also certainly due to human activity. The primary reason behind climate change is the burning of fossil fuels such as oil and coal, which emits greenhouse gases into the atmosphere, primarily carbon dioxide. Other human activities such as agriculture and deforestation also contribute to the production of greenhouse gases that cause climate change. Even small increases in Earth's temperature caused by climate change can have severe effects. The rising sea levels due to the melting of the polar ice caps is caused by climate change. The warming ocean temperatures are associated with strong and more frequent storms. Additional rainfall, particularly during severe weather events, leads to
flooding and other damage, and increase in the incidence and severity of wildfires threatens habits, home and lives, and heat wave contribute human deaths and other consequences. So, ang climate change kuno kay according sa mga expert kay tungod sa burning of fossil fuels na damage ang atmosphere ug mga rise sa sea level tungod kay init na ang kalibutan. Lesson 4. Steps to address the problem of climate change. 10 possible solutions for climate change. Madaang 2018 suggested that there is a solution to each problem and suggested possible solution to climate change. First, stop cutting down trees. Believe it or not, cutting down trees is the prime reason of the climate change. Planting new trees can quickly scale back the speed of the emission of gases. Ang pagputol sa mga kahoy may unang rason nga nung magkausob ang atong klima or kanang climate change kay ang kahoy manggod is makatabang ni siya sa pagsuyop sa mga carbon dioxide. Ang carbon dioxide is usa ni siya ka klase sa gas nga makadawat sa atong klima nga ang pagtanong og mga bagong kahoy nga is makatabang ni aron minusan ang mga polusyon sa hangin ug makapugong sa atong climate change. Second is control population. Yes, if the pollution is controlled, climate change can also be controlled. How putting in a simpler words, more number of individuals suggests that additional demand of resources like food, shelter resulted in additional use of utilization of the earth. Ang pagkontrol sa gidaghanon sa mga tao mas makatabang aron makontrol sad ang climate change. Ang mas daghan og tao sa kalibutan mas daghan sab ang ilang kinahanglang like kanang pagkaon, bahay ug uban pang ilang mga kinahanglan niya. Ang resulta ani is mas daghan ang mga gamit nga mga natural resources like anang yuta, tubig ug mga kahoy. Kung magpadayon ng pagdako sa mga population sa mga tao, mas mutaas ang demand sa mga resources ug maguba ang atong palibot tungod sa sobra sa paggamit. Third is less use of fossil fuels. The high discharge of the greenhouse gases are diminishing the ozone layer, which give global warming. It is the one of the major causes of climate change. Ang dili kayo paggamit daw og fossil fuels is makatabang sa pagpagamit sa mga greenhouse gases. Ang fossil fuels is kanang mga gasolina, diesel ug mga kanang uli nga magpagawas og daghan mga gas. Ang mga gas nga iyang ipagawas is kanang carbon dioxide nga makaguba sa atong ozone layer. Ozone layer is katong manag nag-cover sa atong kalibutan sa sobra sa init sa adlaw niya. Kung magpadayon ang sobra kadaghan sa greenhouse gases is mas moinit ug ayo atong kalibutan ug may hinungdan sa climate change. 4 is unplug your device. In almost every house there are at least a dozen of appliances, which includes air conditioner, television, microwave, washing machine and others. This device lead to global warming, hence the climate change. Ang pag-unplug o kanang pag-disconnect sa mga devices na wala gamita is makatamang ni siya sa pagpagamit sa mga kuryente nga nagamit ug dili makahatag og dugang nga init o kanang global warming. Kasagaran sa mga balay karon is daghanag mga appliances parihaan na
aircon, TV ug microwave ug kanang washing machine. Bisan pag wala ni gamita ug nakasaksak gihapon na makuha gihapon na og gamay nga kuryente nga maoy hinungdan sa global warming. Focus on renewable energy. Fossil fuels are going to be finished in an exceedingly few decades, and it's time to maneuver towards the renewable energy. In several elements of the globe, several cities are using the energy from the renewable resources of energy, which incorporates wind, solar, tidal ocean, and many more. Naay mga syudad nga nagamit og energy nga gikan sa adlaw, hangin ug balod sa dagat. Mostly natong mga tao naanad na og gamit og solar energy. For example, kanang mga solar lights nga makita nato sa mga kalsada. Control of methane leaks. Surprisingly, methane is a more potent greenhouse gas than carbon dioxide. Every month, there is a huge quantity of methane leak from pipeline, storage tanks, other infrastructure, garbage dumps, and coal mines. Ang methane is more powerful siya nga greenhouse gas kumpara sa carbon dioxide. Every month na ay huge quantity sa methane leak nga mo agi sa mga pipeline, storage tanks, o uban pang infrastructures like garbage dumps and coal mines. Next is tougher emissions and efficiency standards. Most of the harmful gases are released either by automobiles or power plants. Many countries have already put strict rules on controlling the emissions. Kasagaran sa mga makadaot nga gases nga na-release either automobiles or power plants is na mga country nga nagbutang og mga strict nga balaod sa pagkontrol sa emissions. Then, experimenting the earth. There are many experiments being done on Earth which might control climate change. Some ideas like geoengineering, radical interventions to either block sunlight or reduce greenhouse gas are probably the last options to control the climate change. The best nga solution for climate change is to plant more trees. Lastly is upgrade in infrastructure. Building requires cement and it is produced by heating limestone, giving rise to the carbon dioxide level. Upgrade in infrastructures like making the roads perfect, improving cement making processes, and investing in new infrastructure, or radically upgrading existing highways and transmission lines would cut emissions of greenhouse gas and control climate change. Meaning, ang building nag-require siya og mga semento na nag-produce sa mga limestone nga mag-rise sa mga carbon dioxide level. The need ko daw siya i-upgrade para ang mga kalsada kuno is ma-perfect. Tapos para ma-improve ang mga highways, transmission lines o mga pag-cut sa mga greenhouse gas o pag-control sa climate change. Number 10 is personal solution to global warming. There are many steps which everyone can take in order to control the climate change. A small steps by everyone can make a big difference. First, grab less than uncycle while going to school or work. Pagsan man ka mo gamit og mga sakyanan like motor, instead nga mo gamit kag mga motor is magbike na lang ka pa dong sa eskwelahan ay makuhaan ang mga aso nga mag-compose o kanang carbon dioxide nga maka-cause of global warming. Second is upgrade your refrigerator and air conditioner, especially if they are more than 5 years old na. I-upgrade daw ang mga imong mga refrigerator or aircon or any appliances, especially kung 5 years old na or more na.
Di ba kay kasagaran sa mga appliances nga mo abot og ana nga years na anay mga guba nga maka cause og high nga electricity. We hope, everyone hopes you've learned something from our report. Kung naminaw mo, nagyod mo'y ma-learn, pero og inyong skip into ending, wag gyud mo'y ma-learn. And to Sir Doms, we hope we explained our report properly and we explained it well. That's all. Thank you.